Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih zanc norm clip video naaiv se yie mungv naanc deic orqc, yie nzuonx daaih lorz nyei maa liuz nor, yie ziux deix bun mienh muoz-doic mbuo mangc oc. Ih zanc naaiv yie yiem wuov บ้านกลาง oc. Yie yiem nyei biauv yiem บ้านกลางพัฒนา orqc. Yie nzuonx biauv daaih nziaauc nyei maa, yie ziux deix bun mienh muoz-doic mbuo mangc oc. Norm clip video naaiv. Ih zanc naaiv nyei gorx mbuo haiz ziex dauh nyei yiem naaiv ndaamv-jiex. Nyei gorx mbuo biauv yiem ndaamv-jiex orqc. Naaiv, wuov bung yaac nyei gorx-kaeqv, mv bung yaac nyei gorx-cengx. Liuz nyei maa mbuo yiem caux nyei gorx-sux mbuo orqc. Ih zanc naaiv ziux deix dien biauv-ndaangc, gaengh ndaangc. Nyei gorx mbuo yiem naaiv ndaamv-jiex. Aqc gaax aqv. Ziex ngaan, ngaan nqaiv. Ngaan liuz nqaiv meih dorh daaih njormh. Mangc gaax henv henv. Mangc gaax henv henv, baeqv ziepc lengh mv baac ninh nyiex jienv ninh fun. Fun hec aqv, gux nyiex jienv ninh aqv. Yie mingh taux ndau. Haav buo naaic. Gaax. Naaiv maa taux naaic hnangv dongh nyie faaux oc, hitv dangh naaiv ndorpc aqv. Nyie faaux naaic hitv dangh naaiv njangx ndorpc naaiv, mv huaax mv zuqc. Ga'deix njiec yangh jauv. Mangc gaax nyie jienv ninh fun faaux njiec, heuc bungx yaac mv bungx nyei. Mangc gaax. Betv ziepc lengh aqv. Hnamv ninh fun hnamv mangc gaax naaiv. Uv, henv hoz. Hitv deix nor ninh gorngv ninh zaux mun naaiv saah. Ninh mbuo maiv heuc mingh dangh hnangv nor. Gorngv guai, ninh die zungv ndongc ninh guai. Ninh heuc ninh die nyanc biouv liev ngaanh guangc. Naaiv nyei gorx-gauv zuqc zeiv, ziux mbuo nyei gorx-gauv bun mangc. O, naaiv. Mv deix naaiv zuqc ziangx aqv. Naaiv gorx-gauv yie naaiv zuqc zeiv. Wuov ndiev kaeqv njiec wuov ndiev. Sipv mienv. Jaax jouh mienv. Ih hnoi naaiv daaih naaiv, Namh Gong Mai nziaauc, yietc laangz mienh benx muoz-doic nzengc. Nziaauc haic, nziaauc maiv hingh nyei. Jouh zinh daaih huv, ndie-zieqv daaih zienh zueiz weic maiv diuv zueiz jangx zinh, ndie-zieqv jouh zinh daaih gaux hov zinh hov zinh hov. Naaiv gorx-gauv zingh, gorx-gauv zingh zieqv wuov zuqc zeiv. Deix yie saauv mangc gaax gorx-gauv mborqv mbu'ziex nzunc. Yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, 10, 11, 12, 11, 13, 14, 15, 16. O, 16 nzunc. Naaiv ninh maaih ninh nyei, wuov ninh daaih บังคับ jienv mbuo naaic fai mbu'ziex duqv. Mbu'ziex duqv gorx, mbu'ziex taux duqv fai? Oix zuqc daaih hnangv naaic mbuo naaic. Mv baac daaih benx daaih fih hnangv nyei oc. 16 taux, yietc taux biaa, 80 norm zinh orqc. 80 norm zinh, 16 taux, yietc taux biaa. Naaiv kaeqv njiec. O, wuonh henx jouh. Ndaam wuov dauh nyei dorn mingh zoux baeng wuov, gorngv maaih henh douc nor, naaiv dimv mbouv gau cuotv daaih gorngv zuqc hov naaiv diuh wuonh henx jouh ndaam ninh naaic hnoi wuov, maaih kuv kuv duqv maaih mbenc daaih tengx ninh hov zaangc diuh wuonh henx jouh ndaam yietc hnyangx naaiv. Yie mbuo deic-bung mienh jaax hov wuonh henx jouh naaiv, mangc gaax deic-bung mienh hov daaih naaiv, yie mbuo naaiv hnangv oc. Naaiv wuonh henx jouh. Deix zaangv yiem yangh sai-diex nzuonx daaih njiec cie mbaih zienh zueiz weic hopv diuv zueiz dangx zinh njiec cie jouh zinh ndaauh kaux zinh ndaauh zinh zoux jouv kaux singx zoux leic zinh zuangx gorn nyungc qaqv jaiv qaqv nyei zinh. Yie yiem nyei yiem gong zaih njiec cie mbaih zienh zueiz weic hopv diuv zueiz dangx zinh. Taux su nziex, naaiv su nziex cong-cong, mangc su nziex cong. Tov jangv gorx. Naaiv zoux junh yaac ba'laqc ndaauv haic haah. Naaiv heuc naaiv ndopv mv zeiz? Domh sienh. Guaih sueih jienv nzaaux. Yie mbuo mangc mv buatc lorqc. Daaih dangh jienv muoz-ziux aqv, dangh muoz-ziux daaih mangc mv buatc lorqc. Siepv hoc. Mangc ga'naaiv. Ba'datc jung jung joi nyei ih naaiv wuov. Ih naaiv biauv ga'sie mv zuqc mingh haaix. Naaiv su nziex nyei. Su nziex nyei biauv mangc gaax ndongc naaiv nyei njien-youh, ndongc naaiv nyei yaauc. Mangc gaax ba'datc nyei naaiv. Ga'sie aengx kauv njien-youh naaiv yaac mv maaih aqv. Mangc gaax naaiv. Ga'sie. Mangc gaax naaiv. Ga'sie. Ba'datc. Se njien-youh haic oc. Gauh njien-youh naaiv yaac mv maaih. Nyanc gouv nyanc gaux nzengc mbuo. Naaiv mbu'ziex zungh naaiv ninh luangh ndongc naaiv. Nduqc zungh hnangv. O, nduqc zungh hnangv mangc gaax ninh luangh. Mangc gaax ninh luangh loc buangv huaav. Aengx loc taux naaiv loc buangv naaiv nzengc, loc gorm nzengc. Henv haic oc. Yietc gau nor mbuo zuangx ndeic wuov ndongc naaiv nor jaax orqc. O, muonh haic oc, maaih jienv ndaanc faav mangc njiec. daaih mv duqv daaih nziaauc 10 lengh hnyangx aqv, daaih taux daaih zieqv mv duqv. Zuqc nziex mbuo biauv yiem haaix yaac zieqv mv duqv, uv nziex mbuo biauv yiem haaix yaac zieqv mv duqv. O, nzueic nzengc mangc gaax naaiv. Huaav sorng. Ih zanc naaiv Namh Gong Mai, ih naaiv Mungv Naan deic. Naaic lorqc. Gangv maah. Naaiv nyei maa zoux gu'nguaaz sieqv nyei muoc. Gu'nguaaz sieqv muoc maiv zeiz tongx ih zanc naaiv ninh maaiz janx nziepv. Janx nziepv. Janx nziepv daaih mv baac nzueic nyei lorqc. Ndau duqv horpc liuz cingx daaih japv. Naaiv daaih horpc maiv lorqc ndongc naaiv. Lunh lunh daaih domh hlo ga'fei. Naaiv zuqc mborqv diuh nza'siqv nyei, naaiv ninh gauh nzueic nyei. An diuh mbu'ndongx, yietv baeng deix ninh biangh. Jienv hlang, jienv hlang. Gu'nguaaic wuov zorqv diepc gu'nguaaic wuov yaac. Zorqv nyei lorqc ni. Zorqv daaih nzueic nyei lorqc. Faix nyei, mbuo daaih longc muoz-dorn, maiv gengh dorn dorn. Diuh hlaang jiex jienv norm forn jiex, ga'nzueic jienv orqc. Gorngv oix longc deix ceix guangc. Kuv jiex, toux njuov jienv gau daic. Dangh yie oix heuc nyei youh gauv gorngv gouv bun yie muangx nor, deix yie ziux jienv bun mienh muoz-doic mbuo muangx caux jienv oc. Youh gauv duqv mbu'ziex hnyangx aqv? Yie duqv 70, 85 hnyangx aqv. Naaiv yie youh gauv heuc wuov Longh Zanc nor duqv 85 hnyangx aqv. Zaux 6 hlaax buangv 85 aqv. Ih zanc naaiv, ih zanc naaiv 5 hlaax, aav lamh deix buangv 85 lorqc. Aav lamh deix buangv 85 aqv, zuqc zeiz maaih hnyouv jangx haih gorngv gouv nyei. Gorngv daaih gorngv lorngh lorngh dorngx dorngx wuov lorqc, gorngv daaih mv baac haaix jiex mv zien nor, mbuo haaix dauh haiz se tengx goiv dangh. Haaix joux zien se daaih, gorngv haaix benx muangx se lorz muangx, gorngv mv benx muangx se cuotv guangc mingh oc. Gu'nguaaic nyei lorqc naaiv, loz-hnoi mienh, loz-hnoi mienh mbuo gorngv daaih orqc, zunh daaih liuz nor mbuo, loz-hnoi mienh, loz-hnoi wuov zien-baav mienh gorngv daaih mbuo zuotc daaih, jangx daaih, zuotc daaih gorngv, mv baac jangx mv ih lorqc, wuov gox daaih mangc ndongv haic. Mienh muoz-doic aac, mienh muoz-doic mbuo buatc jienv naaiv se yie nyei youh die oc. Yie nyei youh die yie mbuo heuc Youh Gauv nor. Ninh nyei mbuoqc heuc Zeux Longh Zanc nor. Ninh gorngv duqv buo diuh gouv daaih ndaauv nyei. Liuz nor, ih zanc norm video naaiv yie se mv dorh daaih gapv ih zanc norm video aqv oc. Yie aengx ganh ca'lengc an dieh norm video. O, nyei youh die gorngv gouv daaih kuh muangx haic oc. Gorngv duqv buo diuh gouv nor, daauh diuh gouv nyei mbuoqc heuc Zaangh Dorn Gouv. Da'nyeic diuh mbuoqc heuc Ih Qaqv Gouv nor orqc. Da'faam diuh heuc wuov Gux Jorngh Gouv nor, kuh muangx haic oc. Wuov weic zuqc ninh ndaauv nyei orqc, ndaauv nyei nor, yie aengx ganh ca'lengc an ganh norm video. Mienh muoz-doic mbuo haaix dauh mv gaengh duqv mingh muangx nor, mingh muangx gaax oc, kuh muangx haic oc. Ih zanc norm video nor, yie se mv zorqv daaih gapv aqv. Naaiv, Ih hnoi naaiv mingh yinh fai mingh haaix ndau nor? Mingh ninh mbuo nyei ngaan wuov สัมมนา เรื่องปุ๋ย เรื่องยา saah. Aeqv, mangc gaax. Mv zuqc naaiv yie. Nzueic haic niaa, ih hnoi aac. Mbuoqc nzueic haic niaa. Juangc duqv norm la'gaeng. Mbuo รางวัลใหญ่ ni. Duqv รางวัลใหญ่. Yie mbuo duqv nqa'haav. Gaeqv avocado. Mangc gaax nyei nyaam. Henv haic oc. Ih zanc naaiv nyei jiex diex sengx nor orqc, heuc, mbuox heuc Zanc Sengx. Yiem norm gong-laangz naaiv nyei jiex diex doz zeiv maaic. Zeiv maaz yaac maaih, zeiv gorngx yaac maaih. Wuov deix zoux zeiv maaz. Zuqc jienv naaiv zeiv gorngx. Naaiv mv baac hnangv wuov jiex wuov gorx gauv zingh ninh mv baac wuov mborqv 16 taux, 16 wuov. Haaix dauh gorngv daaih lorz naaiv yiem naaiv Nam Gong บ้านกลาง. Naaiv Nam Gong บ้านกลาง. Nyei เบอร์โทร naaic meih ziux jienv bun ninh mbuo. เบอร์โทร gorngv yietc duqv deix yie fiev. 087 087 010 010 5668. 5668. Aa longc daaih tov daaih lorz yie. Aa longc tov daaih lorz yie nyei. Wuov, jiex diex. Saangc daaih ndaangc. Saangc daaih ndaangc, gorngv longc camv nor saangc ndaangc. Naaiv เครื่องอุปกรณ์ gatv orqc. Gatv zeiv nyei ga'naaiv. Mv deix naaiv zeiv maaz. Mv deix zeiv maaz. Mv gaengh zoux mbu'ziex norm citv. Zoux hietc norm wuov naaiv muoc mv maaih hietc longh, muoc siec longh hnangv. Oix zuqc mbuo ganh nzipv. Hnangv gorngv maaih hietc longh nor mbuo ziux naaic mbuo longh paaix. Naaiv mv maaih, naaiv muoc jieqv naaiv guaix lunh hopc, mv maaih hietc longh. Guaix gaqv hnangv. Guaix lunh ninh buatc hopc hnangv, mbuo naaic ziangx aqv, nzengc aqv. Gorngv wuov ndau naaiv longh naaiv ceiv naaiv zuqc maaih hietc ceiv. Jangv duqv 60 sieqv-dorn. Naaiv 80 sieqv-dorn. Naaiv 80 sieqv-dorn nyei dorc wuov ninh gorngv se, zinh ndaangc lunx yaac mv haiz haaix dauh lorz. Ih zanc duqv 83 hnyangx ninh mbuo cingx daaih lorz. 93 haac? Wuov ninh gorngv duqv 83, ninh mbuo cingx daaih lorz naaiv, yie mbuox ninh naaic yiem Yunh Zaih naaic. ถ่ายขั้นตอน yietc nzunc yietc nzunc. Congx da'haaix, congx da'haaix, wuov zoux da'haaix, zoux da'haaix. Zoux gaengh ziangx, maaih yiemc jiex nor. Gorngv hnangv maaih jienv njiuc naaic, yie mv hietv kang, maiv njiuc hietv jienv kang. Mv nongc lorqc, mv nongc lorqc. Naaiv ih nongc lorqc. Naaiv ih norm maaih mbu'ziex, naaiv ih norm maaih ziex hlengx aqv, biei hlengx. Ih norm maaih juqv hlengx. O, naaiv hoh daic niaa hnangv naaic. Ih norm maaih juqv hlengx. Zuov ninh huv daaih cingx daaih fai? Piqv daaih hnangv naaiv. Naaiv ninh maaih hnangv nor longc nzuqc hnangv nor, fiev ninh duqv nyei. Naaiv maaih hnangv nor. Nzuqc hnangv nor hietv. Im dongh ga'nyiec naaiv. Dongh mv deix naaiv im, baac naaiv maaih zuqc guaaih taux nzengc mv deix naaiv, naaiv hnangv nor naaiv zuqc guaaih taux nzengc mv deix naaiv ninh im. Hnangv naaic ninh gaengh zuoqc naaic gaengh benx nyanc. Gaengh zuoqc naaiv meih nyanc ninh mv kuv mv ndaang. Mv baac nyanc duqv nyei. Nyanc ninh daaih mv laengc, mienh lorqc benx nyanc nyei ga'naaiv naaic, mienh nyanc mv baac mv laengc. Hnangv nor, maeqv duqv horpc naaiv ninh hnangv nor nqoi hnangv nor. Maeqv duqv horpc ninh hnangv naaiv nqoi daaih hnangv nor ni. Kuv nyei, Mv gaengh duqv nzaaux. Maeqv duqv horpc naaiv ninh yie nqoi daaih ninh hnangv nor ni. Im im deix lorqc. Mv gaengh duqv nzaaux, gaengh duqv nzaaux, nzaaux liuz ninh mv im lorqc, ninh im naaic im dongh ga'nyiec. Ov, camv haic, jaaix se wuov, yietc dien se naaiv aqv. Nzaaux dangh, nzaaux im. Naaiv norm maaih juqv hengx. Biaa hengx, mv baac biaa hengx lorqc. Nzengc, nzengc juqv hengx lorqc. Yie mv longc lorqc, yie nyanc naaiv gaux aqv. Yie caauv daaih, zong daaih, daaih zueih maaih uei. Naaiv daauh hengx, naaiv piqv ngaih nyei, dongh naaiv nqa'haav hengx naaiv piqv aqv. Nor nqa'haav hengx naaiv ninh gauh faix. Yietc norm wuov naaic maaih hengx fai maaih i hengx aqv? Yietc norm ninh maaih i hengx, ninh maaih hengx lomh naaiv, maaih hengx lomh naaiv. Dongh wuov yietc norm wuov naaiv. Yietc norm naaiv ninh maaih i piqv, yietc norm maaih i hengx. Gorngv ninh yie ndortv ndortv daaih ninh cuotv miuh, ninh cuotv naaiv niaa. Ninh cuotv naaiv, ninh cuotv i diuh miuh niaa. Ninh norm kuotv ninh cuotv yietc diuh, mv norm kuotv ninh cuotv yietc diuh, ninh cuotv i diuh miuh, ninh maaih i norm nyim. Yietc norm naaiv ninh maaih i norm nyim. Ndiangx hlo aqv. Benx hmei baac. Benx hmei. Benx hmei luangh. Njang hnoi gorqv-kaeqv mbuo mingh haaix? Njang hnoi mbuo nzuonx aqv. Njang hnoi nzuonx aqv. Mbuo mingh ginc yaangv naaic. Mbuo mingh ginc yaangv naaic, mbuo mingh nziouv. Deix duqv yietc hlengx hnangv nor aqv. Naaiv deix maaih hlengx yie naaiv. Maaih hlengx yie naaiv. Hlengx gauh faix haic. Naaiv dongh faix wuov hlengx. Jangx hlo wuov. Naaic wuov cingx yie buatc ninh mbuo zorqv cuotv daaih i dauh พิธีกร zorqv cuotv daaih liuz ninh wuov tiuv dorngc gapv hnangv nor. Ninh i hlengx, maaih hlengx lomh naaiv, maaih hlengx lomh naaiv. Wuov hlengx gauh hlo deix. Kuv deix nyei lorqc. Laengz zingh mienh muoz-doic mbuo caux jienv yie daaih mangc yie nzuonx biauv norm video oc. Ih zanc naaiv yie aengx bieqc jienv cie nzuonx yie nyei biauv orqc. Yie yiem Zingh Maix oc. Ih zanc naaiv yie se ziux deix baav nor daaih bun mienh muoz-doic mbuo mangc orqc. Laengz zingh camv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv daaih caux jienv yie mangc yie nyei video orqc. Laengz zingh camv oc. Ih zanc norm video naaiv dorng nzengc njiec mbuo naaiv loh.